Wenn man ein Gespräch hat mit dem Partner, der in der Abhängigkeit ist, wird der Spieß umgekehrt von der anderen Seite. Und dann heisst es, ja, du musst dich ändern, du musst schauen, du musst etc. Und dann bist du natürlich wieder bestätigt in deinem Kreislauf und hamsterst weiter und drehst weiter im Rädchen. L'aide, elle permet aussi de sortir parfois de la confusion. Souvent, on voit des personnes qui ne savent plus si c'est l'autre qui exagère dans sa consommation ou si c'est elle qui exagère dans leur réaction. Ça permet de refaire le ménage dans sa tête. Les proches devraient prendre de l'aide pour eux, ce qui n'est pas facile au début. Les proches devraient comprendre que la résolution du problème du consommateur appartient au consommateur et ce qu'ils devraient faire pour eux, c'est poser des limites et s'y tenir. Et effectivement aussi, les proches devraient mettre le focus sur eux, c'est-à-dire qu'est-ce qu'ils peuvent faire pour aller bien eux-mêmes. Par rapport aux stratégies aidantes, il n'y a pas de recette miracle, il n'y a pas de juste ou faux. L'accompagnement des proches, il doit servir à revenir à soi. Et revenir à soi, ce n'est pas évident. Lorsqu'on s'est beaucoup oublié au profit de l'autre, lorsque la consommation a pris toute la place dans le quotidien. Et puis c'est pas évident lorsqu'on a peur de passer pour égoïste, si on pense un peu plus à soi et un peu moins à l'autre. Es gibt verschiedene Möglichkeiten, wie sich Angehörige Informationen holen oder Unterstützung suchen. Alkoholberatungsstellen, die nicht nur die Betroffenen beraten, sondern die haben immer auch Angebote für die Angehörigen. Es gibt auch Selbsthilfegruppen für Angehörige. Dann natürlich die ganzen Informationsangebote, Broschüren, Webseiten, Bücher, Ratgeberliteratur. Aber auch der Hausarzt kann eine gute Anlaufstelle sein für eine erste Information. Aber der erste Schritt ist der schwierigste. Dort herzugehen und das auszuhalten. Aber auch zu spüren, Gemeinschaft, so, dass man sich gegenseitig, dass man nicht allein ist, dass man sich gegenseitig unterstützen kann und dass ganz viele andere auch noch solche Leiden haben. Und was bei uns auch ganz, ganz wichtig ist, es gibt keine Geschichte, die schlimmer ist als die andere. Das gibt es nicht. Wir vergleichen nicht, weil für jeden ist da die schlimmste, die er erlebt hat. Und das wird nicht gewertet. Es wird nicht gewertet. Alors, dans les groupes d'entraide, déjà, il y a une solidarité, une espèce une amitié sincère. Bon, ça peut que fonctionner parce qu'il y a la confidentialité. Ça, c'est très important parce qu'on se sent en sécurité aussi, parce que tout ce qu'on dit, ça ne va pas être redistribué à l'extérieur. Donc ça, c'est un premier point très important. Normalerweise ist es so, dass wenn die Angehörigen ins erste Gespräch kommen bei uns, dass es mal darum geht, dass wir sie so ein bisschen kennenlernen oder dass ich die Angehörigen kennenlerne. Was ist die Situation? Warum haben sie sich an uns gewendet? Wo erleben sie auch grosse Belastungen? Und dann geht es so ein bisschen darum zu schauen, was brauchen denn die Angehörigen genau? Und dann schauen wir meistens nach dem ersten Gespräch, ja, wie wollen wir jetzt weiterfahren? Und dann kann es sein, dass es vielleicht mehrere Gespräche gibt, wo die Angehörigen sagen, ja, ich möchte vielleicht einfach ein Thema anschauen. Oder es kann auch sein, dass es dann eine längere Beratung oder Begleitung aus dem ersten Gespräch gibt. Les proches sont des gens courageux, donc j'aimerais leur transmettre qu'il faut continuer à avoir ce courage et essayer de demander de l'aide. Je pense qu'avec l'aide de quelqu'un, il y a une autre manière de voir la réalité, de trouver des solutions qui vont les aider. Ja, dass ihr Hilfe fragt und auch annehmt und dass
sehr wahrscheinlich Schere gut tut, wenn man mit Leuten reden kann, die in der gleichen Situation sind, ist, dass man sich nicht so allein fühlt. Für mich ist einfach ganz wichtig, dass man etwas für sich tut und dass man das nicht dahin plätschern, weil es ist einfach unmöglich, das allein aufzuarbeiten. Ce que j'aimerais transmettre aux proches, c'est déjà de se respecter, de ne pas accepter l'inacceptable, d'apprendre à dire non. Nous, ou le codépendant, on est impuissant face à la personne qui consomme. Donc, ça ne sert à rien de mettre toute son énergie pour essayer de sauver, d'aider, d'attraper, de rattraper l'autre, mais mettre cette énergie pour soi. Ce que j'aimerais dire aux proches de personnes dépendantes, c'est que déjà, ils n'ont pas ni à s'en sentir coupables, ni à se sentir responsables de la maladie de leurs proches, justement parce qu'il s'agit d'une maladie, que je peux que les encourager à en parler en dehors de la famille, et qu'il y a par ailleurs de nombreux espaces de consultation où ils peuvent aussi demander de l'aide pour eux. Sucht wirklich eine Fachstelle, wo ihr Hilfe bekommt, wo Leute mit diesem Thema an sich befasst haben. Oder vielleicht auch eine Person, die das Ganze schon durchgestanden hat, die unter Umständen auch könnte gewisse hilfreiche Tipps geben, aber unbedingt Hilfe suchen. Innere Ruhe hineinzukommen und die Hoffnung zu behalten in dir und zu sagen, never give up und vorwärts. Alors si j'ai un message à transmettre aux proches, ce serait une invitation à mettre leur énergie, leur créativité, leur générosité à leur service, pour elles-mêmes d'abord.